i mauga. Lou olo malu maualuga. O a'u nei leai se lelei. Siomia au i my lei. Tuli au e le oti. Lou Atua e lou malosi malu oe. Lou talita lou fala sa e puapuaga. Papa, olo maualuga lou olataga. Ao ma le po o te alaga, ua na o oe o lou lafitaga. O te sama e i u fanafana, mai lei ale olo o le aga, tuli loma tau lamalama. Ina fana lou olaga. Ia mai le se oi, ma le matasele ale oti. Ia fao e se lou oli oli. Lou Atua e lava lou tofi. Iesu e oe lau malosi. Mau lau alofa faamaoni. Sa olotoga moni. Sa olotoga moni. O a'u nei na e whauluina, ua e whai au vai pe ale aina. Oh, na, na. O oe lava lau talita, lave ai puapuaga, paoga i le vevela le la. I le vevela le la. Ua e fafaga a'u i au afioga, te ari o te amale otaota, o te ai ai mo maona, e malosi ai pea lou ola. Faalogo i lou siufofoga, mailoa ai o lou alofa, o oe o lou ola, o oe o lou ola. ua tea nei le afa o le ono i le tautua a le EFKS TV le maemo mai o lo tatou atunuu. Faatalofa atu lau susuga i le faifeau Semau. Soifua manuia Tuala, malo le soifua manuia i lenei taeao fou. Ia, viia ma faafetaia le alofa o le Atua lea foi ua tatou laulua fesilafai i luga o peau galugalu o le ea, i le maleifua mai faguga lelei o le maualuga o lo tatou atunuu i le tuanai ai o le pogisa ma lona faamalumalu mai. Ia, lea ua tatou laulua fesilafai i le soifua maua, ia, i vaelupe maua e le o vaelupe saa e pei o upu e masani ai toeaiina. O lea ua faasausau tautau e alii ina ua ae i fanua, ia, tautai o le gataifale o e sa tofutofu ia aumamao, ia, aua le tatou tapuaiga o lenei taeao. E faafetaia ma sula ai le alofa o le Atua ina ua mafai ona momoli mai lo outou soifua, ia lea foi ua maua so taua ola. Ah, maua le soifua manuia o Samoa, mai lava i mauga tele seia oo i mauga iti, ua tatou aulia le Aso Tofi. Tofi, io, ua, ua ifo foi le vaiaso. Ua gase atu foi lenei vaiaso latou, faasolo atu foi ina uma Novema. Vaai le vave o le mea lea ua i ai. Ua ta le Kerisimasi. Ua Kerisimasi. O le isi na Kerisimasi i le amataga o Novema. Ia, o lea faatoa solulu mai ia Amerika Samoa. Ia ma le Malo tele o Amerika. Ia ma lea itu atoa o le lalolagi. A o le Aso Tofi lava ia i Samoa, o le matua manaia. Ia o le aso lea ua pei na ona faaseesee lava o le a. Timu. Vaai atu i le taimi lea na ta mai ai le vaveao. Matua touaga o faamanuiaga. Touaga o faamanuiaga. Manaia o le faasusuina o le laueleele. Ioe. Ia ma fafagu i luga le tagata faigaluega. Ioe. Aua le avea le pao o le timu i luga o apa alii o mea o le a sona. Ma mea e see ai lava lau moe, ia e galo ia te oe, o le aso faigaluega le aso lenei. Faatalofa atu la i le tatou tofi, o lea sa tu i Matagiolo, ia ma aumai le finagalo o le Atua. Ia, le susuga i le faifeau ia Fililagi. Fililagi Toleafoa. Ah, e le EFKS Samamea. Ioe. Faatoa maua le faatalofa a le auauna a le Atua ananafi ua, ua, ua uma le ta polokalame. Ah. Ia, a lea sa faatalofa mai le auauna a le Atua, ia ae faafetai. Lea foi o lo o molimauina e le, mau, le mamalu o le tatou atunuu le agaga faafetai i le tapenaga a le auauna a le Atua. Ia, lea foi ua fai ma oso lenei aso. Ai mo aso lenei aso le folafola e le susuga i le tofi i lenei taeao, malosi i taimi maaleale. Manaia tele le tele le lui a le auauna a le Atua. Ah. Le lui a le auauna a le Atua i lenei taeao, ia o le tusi a Malaki. O le manaia o le o le faasoa a le auauna a le Atua. E manatua le atu Fagaloa lea e i ai le faifeau. E fai si maaleale auala i le Fagaloa. A o la e maua le malosi o le auauna a le Atua e, e agai ai e momoli le finagalo o le Atua. Ia lea foi la e tapena le tagata o le Atua, ua experience ina le, ah, le maaleale o le soifuaga ma le olaga. Ah. Ia tai le tapa ua e uia ala ia i Fagaloa. E le faigofie. Ah, o le toa manumanu e mafai. Ioe. O sao le tala a Kavika, o ke ui le vago, o le ke ui foi le le vago la ko le okia. Ia, ona o le tulaga o le soifuaga. Ia, ae faamalo faafetai, faatalofa atu i le atu Fagaloa atoa. Faatalofa atu i le Susuga i le Toeaina Faatonu, o le Taitaifono foi o le Komiti o Tama o le Ekalesia. Le susuga ia Aso Tasi. Timi. Ia, aemaise la ia o le aufaigaluega galulue i le atu Fagaloa, ia, aua e pei o i latou ia o lo o faasolo mai i le tapenaga o le sauniga i le taeao, tapuaiga i le taeao ma le sauniga i le afiafi. Ia, e faatalofa atu foi la i le aufaigaluega totofi a le Atua, so o se fatafaitaulaga i taitai o Ekalesia taitasi, i susuga i toeaiina ma o latou faletua, ia, o susuga foi i faafeagaiga. E faatalofa foi i le laulau a le Fonotele, mai le susuga i le Taitaifono, le Sui Taitai, Failautusi, ia ma le Teutupe, ia faapea le aufaigaluega a le Ekalesia. Faatalofa atu i lenei taeao fou. Ia faatalofa foi i o tatou matua penisione. Ioe. I o tatou matua ua malolo mai le galuega, ua mapu mai i le galuega sa fitaituga i ai. Faatalofa atu lau polokalame o le Talofa Samoa i lenei taeao. A o ta i ai i le paia o le aufaigaluega, faatalofa atu i le laumua i Malua. Ia. Kolisi Faafaifeau, maleifua mai i faauga lelei le tama pule ma le aiga faiaoga, ia faapea foi susuga i aoao ma o latou faletua. Malo le malaga manuia i lenei tausaga. Ia aua o lea ua lea tapena o le Aso Toonai le latou faauuga. Le faauuga le. Ia, faamalo atu foi. E oo foi la ia i latou lea o le a tapena e ulufale i le laumua. Ia, faatalofa atu i lenei taeao. Ua leva ona fia ulufale tama. O totonu o le kolisi lea. O le aualii lea o le a faauu nei le aso. Ua leva ona fia o ese. A le aualii ia ua au. Aualii lea ua au lea, fesoasoani fou lea mai le tausaga fou. Ua leva ona fia o. Ia, faatalofa atu. E le gata la i Malua, faapea foi kolisi faafaifeau uma lava i totonu o le tatou atunuu. Ia, manaia. Fea lava so o se fatafaitaulaga, ia, o lo o tapena ai le aufaigaluega. Pei o lea na tapena i ai le faafiafiaga a le autalavou e EFKS i Magiagi. Ah, toa o le galuega. Fai mai o toa o le galuega, o outou o toa o le galuega, tou te muaau, ia, e momoli le finagalo o le Atua, ia, i finagalo ma loto o lo tatou atunuu. Ia, o le mea lena e faamalo atu ai, faamalo atu i susuga i faafeagaiga e pei ona saunoa le susuga ia Semau, ia, i le agaga faafetai ma le faatalofa ia te outou i lenei taeao foi, e le gata i Samoa, faapea foi atunuu mamao. Mamao, ioe. Ah, faatalofa foi la i afioga i Tiakono Toeaina, Matagaluega uma lava i totonu o le Ekalesia, ia, aemaise lava o le saofaiga a Tiakono. Tasi lea. Le tau o poututoa o le galuega. Ia, aua e, o latou e pei e amoa le mamafa o le, manatua foi le fale Samoa, e pei o tama na e poulalo lena e talitalia le, e faaletonu loa tama na, e le mafai e le poutele foi lele ona tu na talitali le fale. Ae faamalo atu i afioga i Tiakono mo latou faletua, aemaise foi Tiakono tina, ia se oo lava i le lavaloa o le Ekalesia. Malo, o oe lena e fai lau matafale, pei ona vevesi ai le atunuu nei i lea upu. Ia, ma oe foi lena e te faaleiloga foi i totonu o le lotu. Aua e i ai isi tagata e le tusia foi lea le igoa o le matafale, ia e pei e faakamitami atu foi lele i autafa ana ia na. Le taua matafale fesoasoani. Matafale fesoasoani, a. Ae ese ai le ituaiga matafale lea e alu atu i lalo o le, a, o le matua po o le mea Ia. pei o lena e i ai le Galulue, a. A o le mea taua, o lea e tatou te galulue i le feau ma le galuega. Faatalofa i Taitai o le Malo. Ia. I le maleifua mai, alafai mai i fauga lelei i lenei taeao fou. Lau Afioga i le Tama Aiga, ia, lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo, ia faapea foi Sui o le Fono a Sui Tofia ma lou Faletua, ia, ae tainane le maleifua mai o lau Afioga i le Tamaitai Palemia, Minisita o lau Kapeneta, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, ma sui mamalu o le Fono Aoao Faitulafono. Faatalofa foi i lenei taeao i lau Afioga i le Faamasino Sili, faapea foi le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, le maualuga o le Faamasinoga, ia o le tafatolu faagai lea o lo tatou atunuu, lea o lo o taitaia lo tatou Malo i lenei vaitau. Ia, malo le galulue, malo le tautua. Ioe. Ia, aua e le faigofie foi o latou faiva. Faiva, ioe. I le taumafaiga o le tatou Malo lea ua, aemaise lava i si vaega lea ua tulai mai le tatou Malo i lenei vaitau, ia, e le o faigofie la, o lea e maaleale lava le mea. Ioe. Ia, aemaise o lenei vaiaso o lo o feagai le atunuu ma lana filiga, ia, aemaise lava nai itumalo ia ua toe faatino a latou palota, ia, alo i outou faiva manaia. Ia i ai le agalelei o le Atua ma, ia, e pei lava ona malie foi i le feau taumolimoli o le taeao. A, e le malosi taimi ma, le a foi le saoga o le... Malosi i taimi maaleale. Ia, o le tulaga lena. E ao ona e manatua, ia, o taimi maaleale lea tatou te i ai. E manaomia le malosi o le loto. Ia. Malosi o le loto ma faamoemoe lava i le Atua. Aua ne i faamoemoe se isi i lona malosi. Vaai le maaleale o le taimi lea ta te omai ai. Maaleale ia o le taimi lea ma te omai ai. O le timu. Aua e tele mea o le timu. Ia toe tele ina omai lava taavale o i moli mumu. Ia, faatalofa atu lenei taeao. Ia, nai a tatou paaga o lo o lagolagoina le polokalame o le Talofa Samoa. Faatalofa atu. E i ai le ta faatalofa na sau mai le motu o Fiafiaga i le aso ananafi. I le motu sae. Ioe, mai le afioaga o Nuuli, ia, e maua ua maea le tatou kalama, ia ma le tele o nai a tatou paaga. Tele o paaga. Sa fesootai mai ma valaau mai. Ia lea foi vaavaai atu, sole, ia toatele foi latou lea ua mafuta mai i le tatou kalama. Ia, malo faafetai. Malo foi o le faiva. Ia, e le mafai ona faagaloina le faatalofa i nai o tatou matua tausi. Ioe. Nai tama ma tina matua, o le vaega lea o lea o lo o faia le faiva lea, o le po o le fala ma ulu le Na. E tapuaia ia faiva ma tiute e feagai ma si o tatou atunuu. E le gata la i o tatou matua tausi i totonu o maota ma laoa, ia faapea le maota lea i Mapuifagalele. Faatalofa atu le tatou polokalame i lenei taeao. E leai ma se taga o tatou feoaiga ia e fai nei, e le malamalama ai tama matutua ia. Ia tama na e fai mai, e te fiu e te gaioi mai, ou te iloa lelei. Aemaise lava la nai mau paolo. O la, o la faatoa tei mai luga. Tasi lava le tilotilo a le matamai, o le tamaloa lenei. E te fiu e te eki mai lau eki le, pei la o Mati. Ke fiu e te migoi mai, tasi lava lau tilotilo, o le matuai leaga fai. Faatalofa atu ai i lenei taeao fou. Ia ae onosai alii. Leaga e isi matua e pei e tau faapatapata faapena nai a latou tala. I foliga mai ae mafaufau i ai pei e tau faapalopalo la. A la e nana le alofa. A la e nana i totonu le alofa. A talanoa mai se mai o lau o lau faiava le matua matautia. Aua e te le o iloa atu ia pe a talanoa mai se tagata. E faapena talanoa le mea lea o le matua. Ia. Fai mai o lau tamaloa lea o se tamaloa lelei tele. Ae a lua talanoa. O le matua leaga o le Faatalofa atu ai lenei taeao. O lea ua tatou i ai i aso fiafia. Ia. O le happy lava le mea e tatau ona ah, fiafia ia ma tatou aga atu. Aua ai ne i maua oe i le toto maualuga ma le mai suka. Ah, afai foi o lena e te faafofoga mai e, o la e maitaita le tele o taimi, vaai le falemai. Vaai le falemai. Aua le nofo ai. Aua le nofo ai. Ae pei o le vailaau sili lea mo le tagata soifua, nai lo le fiafia. Ia, ma ata. Ata. Ioe, taumafai lava oe e faaata oe. Ioe, taumafai lava oe e faaata, te vaai e sui lou malosi. Ia oo i, ua fai mai se foliga laiti ai tagata. Ioe, e pei o taua. A le fautuaga lena, vaai le fomai. O le tasi lena fautuaga malosi lea o lo o aga i le taimi nei. Aua ne i e manatu o lena e te malosi. Malosi. E le gata i Samoa nei, faapea foi atunuu mamao o lo o faafofoga mai nai o tatou aiga. Ia, tautuana le saogalemu, tautuana lou soifua maloloina. Afai o lena faatoa e maleifo mai i lenei taeao fou, ia manatua le tatalo. O le tatalo lava e amata ai a tatou feau i aso uma. Ia. Ia ona e faasagasaga lava lea, pe iputi, pe le iputi, ia ae faafetai i le Atua. Ia ona e aga foi lea i feau ma galuega. O le aso Tofi le aso lelei, taeao le aso Faraile, maea foi lenei vaiaso. Vaiaso i feau. Ae afai o lena faatoa e manava mai, ia, fai sinau malologa. Sinau malologa ia maua lou faasiligamalosi, aua foi e te naunau tele i feau ma galuega. E, e, e tupu lava feau. E fiu lava e fai feau i le lalolagi lenei, e le uma lava. Ioe. Ah. Feau lava, se uma o feau lava e fai nei, o feau fai na. Toe fai foi a taeao. Ah. Faatalofa atu ai la i, i tatou pisinisi foi ia i, i nuu i tua. I nei fale, faleoloa laiti foi aua e pei o si vaega lea o lo o faia le tautua lea, o le a foi ua usipo ifo e, e tapena le faleoloa, ia aua le gasolo ai o nai fanau i a latou aoaoga, ma o le vaega foi lea, Po o le a le taimi o le afiafi, pe loka le faleoloa, po o le a le taimi o le, o le po e tuitui atu ai. Ia e tomo mua ae fai ai le faatau a le tagata lea. Eseesega lea o Samoa ma, ma i latou mai fafo. Ioe. Saina ma le papalagi e loka la le faleoloa loka. Ioe. A o le Samoa, ia, pe te alu atu lava o la ua tofa le faatau oloa. Ia, e tele lava upu ma sui mai lou igoa a o la e tu mai luga. Faatalofa atu susuga i le toeaina ia Ioane Tamalii Lepua. Ia, o lo o momoli mai ona alofaaga ma lana faatalofa i lenei taeao i le tatou polokalama, ia aemaise foi Sakaino Alofa Samuelu Smith, Ata Masina, ia ma le tele o nai a tatou paaga lea ua mafai ona teuvili ma te ofoa. Ia, faatalofa atu ia te outou, o manatu lava o lea ua outou mafuta mai i lenei taeao fou. E toatele ai i latou mai atunuu mamao, o lea o lo o mafuta mai i lenei taeao, matagofie, ma te usu mai i lenei taeao o lo o ua matua maligi timuga. Ia, ae faafetai o lea lava e vaaia, ia, ua oso matagofie mai le mata o le la. Ah. Suluia foi le tatou atunuu i ave malolosi o le la, ia ua lagona ai foi le mafanafana, aua e fai lava si timu i le taeao. Ia, o ituaiga timu foi e le o se timu ae faapea o foufou mai se afa po o se mea. Ia. Mea lea lea pei ona taua e Paialii i le taimi ua tuanai, o le timu o faamanuiaga. Ia ma le timu fafagu. Ma le timu fafagu. Fafagu luga oe, o lea ua ta le taimi faigaluega. Ua tatau ona e ala, ua tatau ona e maleifua mai luga, tapena le iputi, tapena mea uma, tapena nai fanau i le aoga. O le faamanatu. Faamanatu. Faamanatu ia i latou e toatele nai a latou fanau, ia, ina ia vave. O tatou, e sao ai le ote a le isi loomatua. O le mea lea e pei e goka alii le tou gaioialii. Ae pei o le taua o le tatou, pei lava la se tala faataitai o le gasesega o le mea lea o le suavai. Ae silasila lelei i le tatou aumatutua ma nai o outou tuaa ma o tatou matua. Pusa loa le suavai, faatoa migoi lava mea uma. Faamaulu, tulou lava le faafofoga mai a le Atua. Tatou, e avatu uma lava mea i o, faatoa alu atu loa le suavai. O le suiga lena lea ua i ai. Pei foi la le uiga o lau faamatalaga, o le tuliga o le taimi. Tuliga o le taimi. E fua mea uma i le taimi. E fua i le vaavaai i le taimi, po o le a le mea e tatau ona fai, ia ona leai lava lea o se mea e te popole ai. O le manaia ia o le taimi na nai o tatou tuaa o le pusa o le suavai ae Ia. Ia tusa la e fua uma mea uma i le, i le suavai lea. Na. Ia aua a faapea o le ituaiga mea la ua uma ona vavalu uma mea, faatoa pusa loa ma le Oi. Ia fai loa ma le nofonofo. Matua inoino le koe. Pasi mai le ta taavale nei i le taeao o faatumulia le malae i ina i Lepea. Ia. Ia masalo o le aso lea e faaulufale ai le maota o le Afioga i le Tupufia. Faatalofa atu ai foi i lenei taeao, ia aemaise o le afioaga o Lepea, ia ma le itu tetele ma itu taulagi, ia o faamoemoega lelei, ia aua le manuia o le nuu, ia aemaise foi o le atunuu i lana tapuaiga. Faamalo atu foi, alo faagasolo pea le palota laitiiti. Vaavaai atu foi o lea ua talia e le Faamasinoga ia le toe talosaga a le Afioga a Tuitoga, ia e toe iloilo lana faaiuga, ia ona o le faatauaina lava o aiatatau. O le agaga faafetai foi lea i lo tatou atunuu, tatou talosia pea o tatou taitai. O fea lava e feagiai ai le matagi o le tiute o i tatou, ia o le tatou talosia ia ma tapuaia o latou faiva, ia ae tuu pea ia latou. Ia, o le toe iloiloina lea, toe iloilo i se taimi vave aua o lea ua faagasolo ia. O nei e aumai le faaiuga. Nei e aumai le faaiuga pe talia le faaauau pea o le toe taumafai atu o Tuitoga i le palota, ia, po o le faamautu loa o le nofoa lea ua see mai ai le Tofa Fuiono. Ia, ae pei o nai mea na o lea e tupu i totonu o si o tatou atunuu, i Samoa nei lava ia. Ia, a o matou te le o mailoa atu le atunuu mamao, ia, a o le tulaga lena, o le agaga faafetai foi ma le faamalo, ia, afai o lena faatoa e maua mai a tatou faasalalauga, ia, o le tautua lenei a le EFKS TV. Faatalofa i le aufaifaiva. Ia. Ua ou le iloa po o le a tonu le aso e ta ai le palolo po o taeao po o a. Ia pei o taeao na e tau i ai le taina o le palolo. Fai mai le maua nisi o le masina lenei o Upolu. Oh. Lona uiga a leai se talofa taeao, lona uiga la ta te tapalolo. Ae se i vaavaai atu, aua e alii e tasi lava i le tausaga. Faatasi lava na asiasi mai le palolo i le tausaga. Lona uiga e tatau ona ave i ai le faataua. Aua le faatamala, le taga lea na fai ia Oketopa. Oe. Ia na talanoa foi le lolomatua o Ana, ana iloa au ke ta, ana iloa au ke alu. Aua foi lea ua vaavaai atu i le toatele ma le tele o le palolo sa i ai, faatamala. Ia ma le olaga lea o le Samoa o le masalosalo. Masalosalo. E se maimau fua le taimi o ai e ua leaga amu ma aau. Ia, a o le mea lena o le, o le faitio i le taimi mulimuli. Ia, ua sau loa le tagata lenei na o le ta palolo, fai le ofu palolo ma avatu $50. Ia. Fai mai, oh, se taugata tele. Ia. A la e le i alu ta palolo. E le i alu ta palolo. Ma talanoa ma le toeaina faatonu o le motu tele i Salafai i le mea lea na malaga ai. Ia, o lana lena mau. Toatele o le aufaigaluega, e oo lava i Taitai o le Malo, sa le sami i le taina o le palolo. Ae i ai la ma le aualii foi ia pe tau poto lea, e le ta palolo, ae o atu e lama ofu palolo a le aufaigaluega. Ia ou te ofo. E ofo. Mea toga ta o le ai faaletatau. Ae o latou, alu e ta palolo. Ia aua o lea e moomoo mai nei o tatou aiga i atunuu e mamao, a o le avanoa le e te agai ai. Afai o taeao, e sao lau tau taeao. Ia, taeao le, pei e foliga mai pei o le mea lea ua ala ai ona timu le aso le, o le faailoilo le. O le faailoilo mai e ta le palolo taeao. O le matou nuu i Savaii, i nai nei afu, e i ai le faailoilo foi lele matou te iloa ai e tetele, o le malio. O le, o le kupa. Pe se paa foi lele, a. A vaaia la i le po, e agai i uta, na iloa lea, o le matua tetele le palolo. Se i oo la agaga, ona vili lea pe maka. Pe na vaaia le tama lena o malio. Faatalofa atu ia Vitao Toalima, o lo o mafuta mai le motu o Fiafiaga, malo le soifua manuia. Shirley Tinai, faapea foi ia Losina Ati, faatalofa atu lenei taeao. Tuna Seesee Puipuitoo, ia, ma le tele o nai a tatou paaga, Stu Talauega, Asi Pese, Kelemete Iese, Isaia Kalepo, faatalofa atu lenei taeao. Rima Meatoga, ia, o nisi o nai a tatou paaga o lea ua oo i ai le faitau. Ah. E, le susuga ia Isaia Kalepo le, o si ou tama faaleagaga lea. Ah. I le Ekalesia le. Le kiola a kesi mai Isaia a, po ua lelei. Ia. Faatalofa atu i lau susuga i le faafeagaiga. Oi, i le auvaa. I le auvaa. I susuga Isaia. Faatalofa atu susuga Isaia. Ia, malo le soifua manuia. O lea ou te faalogo le usu le pese a Isaia ma lona faletua. Ia, o lo o tapena mai le. E, mo le tatou Kerisimasi i lou aiga. O le pese, e usu atoa le aufaipese. Oi, e lalo. Faapea ona musumusu mai. E, o le malie ia o le polokalame lena. Lea tatou te aga atu i ai. O le a tatou molimau, pei foi ona ta talanoa ananafi. O le a ta molimauina ai fegi eseese a aufaipese. Aua e le se tauvaga. O la ua tuu atu lava i le Ekalesia, pe se toatasi, pe se toalua, pe se toatolu, pe se komiti, o le autalavou o le aoga Aso Sa. Si o matou nuu i Vaisala, ia taua le auauna a le Atua, o le tama faifeau, valaaulia uma lava le nuu. Po o fea lava le Ekalesia e i ai, omai e opogi le faamoemoe, taua. Aua foi o lea o le a masii i luga o le TV. O le TV a tatou e le o toe laitiiti. A o le taua lena o le mea pei ona e talanoa Faialii o le a e le o se tauvaga. E le o se tauvaga. A o le manaia foi o le o le igoa o lo o faaigoaina ai le polokalame. Kerisimasi i lou aiga. Manaia tele. E, aua e tele, tele ana Kerisimasi i fale faigaluega. Ia pe Kerisimasi foi lea i pati ma, a. A o le faamoemoe o le tama pule ma le tatou aufaigaluega, o le po lea, ia e i ai ai lou aiga. Ia maua atu lava oe i lou aiga. Ia oo mai le valaau, alete i lou aiga. A talofa atu ai i lenei taeao. Malo le soifua manuia, lea o le a ta le itula e 7, ia o le agai mai foi o le atunuu i feau ma galuega. Ia o lea sa sioki nisi o oloa. Ioe. Ia, lea ua toe maua. Oi, ua toe maua taga rice. Ah. Taua lea o le toto o le fai ma le talo. Ah. A faapea ua faaletonu ma tuai mai le vaa oloa, a o lea e i ai taumafa i totonu o le atunuu. Ah. Te manatua lava le saunoaga a Salausa a o tulai mai foi ia le faigamalo a le HRPP, le taimi na vevese ai le misela. Manaia ia o le faamanatu a le Minisita Lagolago sa i lena taimi. Toto le laupele, toto mea o, a, tafafale. Ia, a oo la i taimi faapenei, o la e tua, a, e oso atu e maua le esi, o le ulu, a, ae afai e leai se mea, ia, leai ma se alaisa, ia, ua le iloa la pe faafefea ona fai. Taa loa i le maketi. Ae faatalofa atu i lenei taeao. E maleifua mai o si tatou atunuu, nai a tatou paaga i atunuu mamao. O le a se tau o i ai Ausetalia i lenei taimi? Malulu, a. Ia, ou te lagona la e ua faasolosolo ina mafanafana. Mafanafana, a, e. Faapena foi le tulaga lea ua i ai Niu Sila. Ia. Faasolo foi ina mafanafana. E. Faatalofa atu ia Naito Sala Schuster, faapea foi ia Moana Suisala Sipa, ia Moana la e mafuta mai Amerika Samoa. Ia. Ia, malo lava le soifua manuia. Ia, Stella Toleafoa, ia, mo lenei. O le, o le sugaga faafeagai. O la e aumai lana feau tusitusia. Po tatala ia le faamoemoe o le Kerisimasi i lou aiga mo foi lele mo le lautele. Taumafai mai le tausaga fou. Ioe, faamalulu atu lau susuga i le faafeagaiga. Tausaga fou lou avanoa. Ia. Ah, o lenei tausaga pei o lea o le a tau amata malie atu. Ia, ae e pei ona ta talanoa ananafi, o le matua toatele o i latou. Ah. E vaai atu le Kerisimasi a tatou, polokalame la a tatou e sao ai le ta tala ananafi. Amata atu le amataga o le tausaga. Ah. Pe ua loa tamaiti tapena. Ae pei o le tulaga lena. E faatalofa atu ia Katerina Amosa, Teresa Maka, Johnny Tauti, faatalofa atu, malo le soifua manuia, malo le lagi e mama. Ia, malo foi le mafuta mai i le tatou kalaba o le Talofa Samoa. Ae manatu o le a vavae foi. Ia. Ah. Ia, fai se ta Sina faafiafiaga. ta faafiafiaga foi lea e vasai ai foe o le tatou kalaba. O lea ua tapena mai le uso ia Joe. Ia, afai o lena e te faaleosiki, faaaoga le tatou faafiafiaga. Ioe. Pe te saasaa, ia po o le a lava foi le tulaga i ai, ia foi la ma faatino atu. Ia a toe tuu mai la le tatou polokalame, ia e te iloa gofie lava le sese loa o le aufai polokalame, o lea sa faataunuu le tatou faafiafiaga o le taeao nei. Toe taliu mai le tatou polokalame pe a maea nisi o tatou faafiafiaga i le maimoa mai o le tatou atunuu, le tautua lelei a le EFKS TV. Le aufai pesele nei mai ua fato i Fagaloa, Ua sai faafiafia tali lou valaaulia. 46 tausaga sisila fua le saolatoga, Ua numera tasi Samoa i totonu o lenei vasa. Tu mai, tu mai le ao, sa fatalofa. Ua ua maualuga. O te faatulou, tulouna le paia. Ae se i muamua mea i Matautu sa. Ua tatou fesilafai le lagi e mamala na alofa. Pue o manu, ae le o pue o mala. Ia viia le Atua Sapaota. Ona lona alofa ua faaalia. Le aso lenei sa loma i le lafo a le mana. O lenei ua faataunuuina manuia. Ua pepese faatasi fetu o le lagi. Ona o le alofa o le tolu tasi. Suafa ia Matau Sili. Teke. O fea foi le mea e uso, le mea na tupu ai le, le tupu ai le faitatala ma le matai ma le toeaina. Ua ao a saga momoe a o lea na ou alu atu i la i le toeaina le sue mai ke saga papaa se i ou laga ou fia ula. E, mai, o le mea na e tupu na ou fai atu, tuu na mea laulau la, tuu na mea laulau la. Pau a toeitiiti, toeitiiti lava foi tua atu le tali ia te oe, e. Alofa ia o tapaa e malosi ai foi faiga o le galuega. Mai vai o ai le o o o manaia le tai le lou usu ma le ofe. Ae te usu fua e fai ngā mea. Nei, e le ma faatalitali foi lele te ua ua mai timuga e kai foi le ofe tele foi le gakala. Mea ngā. Vai. Ah. O le a mo koe na usu teke le ao. Oi, oi se vai. Oi, ia ia le le. Le nofonofo Le fai langa, le sui langa ofu, le sui langa ofu. Le sui. Ua leva na le la. Le le sui le ofu. Leva aga po. Ia faapea langa. Alu le voli. Nga te iloa le teine latou ia e tele mea e pisi aga mataupu. Ia le faatoa maua se moe ua toeitiiti au. Te ofo se se leaga uma le teine ia o se. Iau. Gaioi, gaioi, la foi sa toaiga mai lea ua alu la alu taeao. E te iloa lele ua ua latou taimi le aoga. Migoi, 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 migoi. Fai ai. Kopi kopi fai au lavalava. Mea nga ia fai atu ai. E tautuana. Ua fai atu ia te oe, ke vave ana, ke vave ana, i taimi Ua vai, ia lele, ua vai lele ua whaki mai ngā kua kiki o mai kua kiki sua, sua mai le tatou fale, a ngā ke moe. O le taimi e koe kuria i tamaiti aoga, e le koe pule o kou taimi. Ae le mawhai ngā maua se mea lele lage, le mawhai ngā whaalogo, ua iloa. Ia ke vaavaai ai. Ai a o lou tama e le mafai ga, lele lou tama mafai kala i i lau aoga, lau aoga matua alu ae luga o matua matautia. O maualalalo niu le alu o lau lou tama ai lea i ai. A e ke vaai tau tuu mea ma le ma ma se mea ga ua lou fai atu au leaga e mafua mai oe ua iloa. Ia le mea la lea ua lava ai ua fesootai ai ma tamaiti aoga ma ua vaai. Telefoni atu, telefoni mai, telefoni fea fetoi. A fesili atu, a aoga. A fesili atu leaga e mafua mai lou alu fua, ua fai atu mai e manaia sa motel, sa motel ea po o le a. A le, ia le mea la lea e tu mai ai. Lea la tau ua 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 fai atu omiomi. Leaga e mafua mai. Ua fai atu, aua le aumai se telefoni, a fai atu le alu e moe potu e le mafai ona ae ala tu fai le. Le mafai na, le mafai na faalogo, usitai. O lou, o lou, o lou. Usitai e na te maua le mea lelei. E lelei. Aua ne i aumaia ia uoga e fai ai ia oe, ua ua. E te alu ai, se ga kua mai. Se matua. O le so pasese. Ia, ga le le se pasese. O le so pasese. E se pasese. Ia vai. $5 le mea na tuu i ai ananafi. A lona uiga, a se vaai e le, lona uiga e le mea e alu faaalu ai le lima te iloa e tatou aiga lea ausage leai se galuega a lou tama e oo foi i lou tina. Tasi au fai la le ma le maumaga la le la e le taitai. Ko le kafefese. O le mea na ke faamalie koe ia au. Alu fuagafi a sau ma faamalie. La auma le latou e faamalie. E leai lava se mea o alu ai au tupe. Ia. Na lau pasese lava ma lau lunch lea au. Ia lelei. Lelei. Alu alu laoga. Leaga o lea au aku tau timu atu. Alu laoga. Vave mai. Ua iloa. Ia. Ua le aoga oso taavale. Sau. Ia maai lou mafaufau. Ua iloa. E sex mai lou mafaufau ma kalilo ka mai le ia aoga. A uiga e ala e soosoo mai ia te au. E ke soo lelei ai ia te au leaga o au e maai le mafaufau. E kama break, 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 break. Aua ne ai faavaivai mataupu, a sau mataupu, alu i ai mataupu. Ua iloa. Stay. Ei, faalogo mai. A malosi mai le mataupu i find ia, ua iloa. Oso i ai. Ia e sikoa le mataupu, ua iloa. Aua ne i sikoa le pula, e sikoa mai le mataupu. Vave mai. Vave mai tutaga. Pa. Makuaga ma oe ke whaare ta whare ma ke o mai tangata ma i o mai a ko tangata nga ke moe ava. Mai lo purau. Ma ai e lango o maka. O fea ke alu i ai? Ai, o lea ou te alu atu i le makalego ma si makai lale, si toeaina lale. Ia po o le a le aso o le fono, le a taimi o le fono taeao, a? E a te. Oi le, le aso. Te Kelemeke, Kelemeke. Oi. Se ua ka fiu ia oe lau alu nge ke alu foi soo i o ma o ma o. E la foi alu i luga i o, o ka. Kelo, lako pu, lako pu ko fale au laka o nga oso mai loa mai le lapoa fale. Ia o ko sau loa au kimu au kimu au. Kelu ai ua. O fiu o mākou la po. A mea la. Fa me kape ia le moli, kape ia le moli. Fa kule fai au mea au ai ke lo fa ka mea oe. Mea nga la o manga au foi ta kala. Ka mai ni ta kala. Ko la ko so ko ni ko la. Ke lo. Au ua ua lofa ia o so ni. Tau fanga. Ke lo ua le lo le fia au. O le ua ki ngā ia. Mea nga ni. Le lo fia au. Ka ua lo lo ma fole oe. Ba ke lo au ua lo ia au ngā kusi ia api fo. E ku e ku mea ia mo fo fo. Ia fa. Nā te ro le alo lo fai ia u ia ma. Ke lo fia. Te ma. Ese ese ma nga yo me mo. Ke lo e. Au mo ai ma fanga le. Ke lo e pole a se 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 ki ngai no me fe au fo ngai. Ah. Te ro. O te vaai lo ia oe pe fo fo e aku fo se me o le le mo fo e ku mai o ma o. Ki fia lau ke ma nga ma mo yo la wa. Sau sau al pasi mai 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 pio sau loa. Ke manga o ke ke go ko ngo lo o ma lo. O sa vali me mo. Pa no lo fia vai o ko ringa ia. Mo yo ma ma. Ke lo. Ke lo ua lofa ia oe. Ai ai a fai a musu lo ki ngā ma lo ka ma. Ia. O kau lo ka o kuira. Ai lo. E musu lo. E musu lo ka ko. Ia e ka so sola ia pe ka so sola ko tai ua la le. Ka wa se ka fale ia ka ngo ko ai. Ia ai wai te ngā la ngā me ma. Nga nga e video ko ko. Wow. Oh. Wow. Ia ka ka nga la e e tele au misi kolo. Ke loa. O ke video loa la mu me la. Ai ai ku mo lo ki ngā ka lo au ka pe a pe misi kolo ko la ki ki. Ya fa ngā la ko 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 te ko. E mo. Ke lo ngā la ke ko. Ka ua ka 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 fa ngā pu e. Tole. O le a se ka ke pu me ka ma. Ke lo ngā la ngai. Me fa ngā le a ko ia ku pe me e e fa ka me me ki Fa ma ka ka fa ma lo me ngā. Ia. Fiku Ia. fiku. Fiku fiku. Koru koru. Lua lua kasi. Lua lua kasi. Oh, ia. Ala la ngumbe. O le fiku fiku. Valu fa. Koru lua. Koru lua. Koru lua. E. Ke iloa po o fea, ua ua fou alu lenei taeao, o latou feau a faiaoga. Ei, mea la, ei, mea lea, e aso sao ai nei se vaai ai. Ai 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 matuai maka lenei ai. O le taunuuga lea mo le tagata e tuai na ala. O le puga o le sami. Le iata malie ma ata pupuu aua le maemo mai o lo tatou atunuu. A o tatou i ai i le tautua a le EFKS TV i lana polokalama o le Talofa Samoa. Tele i latou o lea ua faaaumaia latou faatalofa. A. Tele se vaega lea e faatalofa mai, faatalofa mai ia Alofa Samuel Smith. I. Le mafuta mai Otara i New Zealand. Ia. Faatalofa atu, ia o Suli Atu. Ia o mafuta mai o Oregon. I. Nui o Amerika. Amerika, a. Ia o lo mafuta mai o Fuga Pologa Salima. I. Faatalofa atu, Moeava Gafa. O Teuvili, ia mafuta mai Texas. Ia. Ia, ia, le iloa po o Texas wa i America. Ia po o Texas wa o Texas foi maagiagi le. Faatalofa atu Teuvili. Ia, faatalofa foi ia Ata ma Masina, lea le faamafuta mai Long Beach i California. Sa Kaino, Manurewa i Aukilani. Ia. Ia, Rima Meatoga, mafuta mai Sydney, faatalofa atu. Asi Pese. Ia. O Stu Talabuega. Tuna se ese puipui too. Ia. Faatalofa atu, ia o le susuga ia Vitao Toalima e mafuta mai i Amerika Amerika Samoa. Samoa. Ah. Ia o Logovii. E mafuta mai foi ia Cap Ito. I. O le tamaitai lea o Shirley Tinai. Lea mai o le Samoa College Girl, ina e se tagata sa aoaoina i le kolisi lea i O la e ula mai le i le tala foi lea a le aualii o Pili lea sa fai. Ia faatalofa atu ia Moana Suisala Sipa. Ia, ia faatalofa foi i le susuga le toeaina penisione malolo ia Iosia Evile o lo o mafuta mai i Hawaii. Ia faatalofa atu, talofa atu lau susuga i le toeaina. Faapea foi la susuga mo le Sagapolutele. Ia. Tiakono toeaina o le Matagaluega a Hawaii. Talofa atu i lenei taeao. Ia ma le toatele o le mamalu o le tatou atunuu. Ia, lea ua foi mafuta mai Tiresa Ene. I, faatalofa atu i lenei taeao. Alapati Kimball Togagae. O isi na e mafuta mai nai Alaska. Ia, toatele lava o lea mafuta mai e atunuu mamao. E atunuu mamao. Faatalofa atu nei taeao. Foi lena la e tapena e te agai i feau ma galuega, ia o le faamanatu masani lava e pei ona taulogologo pea i le tatou ofisa nei, tautuana le saogalemu. Ioe. Aemaise lava foi o le tuua ai o aiga, ia o le palaka lava. O le tatou taumafai lava e puipui tatou, ia mai faalavelave tatou te le o moomia. Moomia i lenei taimi. Ioe. Afai ua e i luga o le auala, tautuana foi le va ma le isi tagata. A, a lea o le oo mai le moli. Ioe. Aemaise lava ia taimi po o la e maseese le auala. Ioe. O le, aua o le isi mea lena e tupu ai faalavelave, ia o le latalata o le va lena lea e te mulimuli ai i tua o le isi taavale. Ae lea ta te talanoa i le saogalemu, ae faamanatu pea i le tatou atunuu, ia faapea foi ia tatou paaga, toe 29 aso ona tatou taunuu lea i le Christmas. Toe 29 aso, a. Toe 29 aso, ae toe 36 aso, ia ona tatou tuvae lea i le 2022. Ua uma foi le 2021 latou, a. Talofa e, ia, lenei o le a alu atu lenei tausaga. Ioe. Ia, ae le o mafai lava ona alu ese lenei tagata faigata o Koviti. Ia, Koviti e, o fea ea, o a fea ea e te alu ese atu ai ia. Ua leva ona fia malaga mai nei o tatou aiga. Fefe le matautia. E fa o e omai a o e malaga i fafo. Lona uiga o le a maua le mea foi lea o le feiloai i luga o le vaalele. Lele atu a la e lele mai. Ia po o le mea foi lea o le savali mai lalo pea o le pasi foi e savali mai lalo ae faatalofa oe lea alu atu. Faatalofa atu i lenei taeao. Ia, o le o Samoa lava ia, saogalemu. Saogalemu. Faamalo atu ai le galuega fita i le New York, ia, i lau Afioga i le Taitaifono, aemaise foi o le Faauluuluga o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, i latou ia o lo o i le Komiti, ia, o le muaau lea a lo tatou atunuu. E le itiiti le taua o lo outou sao, ia, aua lava le puipuiga o Samoa, ina ia mautinoa ia e malu Samoa ia mai le tulaga o le faamai e pei ona vesia ai le lalolagi. Fai mai le molimau a le tama ia Toleafoa Hims, faigata ona oo mai le faamai i Samoa. Samoa. Na e le gata o le siosiomaga e mama, o le ea, aemaise foi o ona laufanua, ia ma tagata e soifua maloloina. Se tala manaia tele. E ui ane tele le au mai suka ala. Na o mai suka la e manaia foi le faamanatu o le sia tamalii o le tatou atunuu. Ei. A Toleafoa MC le i le mea lea o lo o i ai le tatou atunuu i lenei vaitau. Ia. Pei o puipuiga ia lea e puipui mai ai tatou mai lenei faamai, ia, o le manaia o lo tatou laufanua, lona siosiomaga ma mea faapena. Taua tele la le faamama pea o tafafale, o auvai, ia, o le mea o lo o tau tuufua ai le namu, ia, taumafai e tulou le faafofoga mai a le atunuu, e le aoaia le matupia le manaia, saati mo paelo foi ia e le o toe moomia. Moomia. Faapulou lelei, ina ia mautinoa e leai se nofoaga e nofo ai le namu, ia ma maua ai le siama. Ia ma ono aafia ai. Faatalofa atu ia Livingstone Livingstone, lea foi o lo o mafuta mai, ia Nani Robati, ia ma i latou uma ia, ia faamalo atu le mafuta mai i le tatou polokalame. Ae o le faamanatu lena. Talofa foi ia Tiresa Ene. O lo o mafuta mai o lumanai sootaga mea fou. O lo o mafuta mai. Faatalofa atu tatou polokalame. Faatalofa i le Matagaluega o Leoleo. Ia. Mai lava i le Komesina, Sui Komesina ma le Matagaluega atoa e fesootai mo le tatou saogalemu o si Matagaluega lea. Ia lea foi ua amata foi ona gasolo ia alii malu o le Malo. Ia aua le faataitaiina o taavale i luga o le i magaala eseese. Ia a tu loa le malu i le I lona uiga ua le toe faaaogaina ni moli. Mo, mo i lelei. A talo atu le leoleo e te tu, ia na e tu mai lea, ae aua le talatala atu le leoleo, ae talatala mai foi ma e alu. Faataua le galuega o lo o feagai ma le malu o le Malo, le saogalemu, e le gata i luga o le auala, faapea foi le femalagaai i motu e lua. Ia. Ia aua e taua lava foi le aumai o le lapataiga mai le Ofisa o Vaa, a mea o le a le malaga, ia o la e taumafai e puipui le saogalemu. Aua e i ai le isi e matua faalii lava pe a leai se vaa. Mea la le faatalofa atu ai i susuga foi i kapiteni ma auvaa o nai tatou vaa laupasese i le va lea o Mulifanua ma Salelologa, e faapena foi Salelologa i Mulifanua. Ia aua ou te lagona o taunuu le vaa lea e usu. E Tuititi? Ia. Taunuu. Ma le Oi, o la ua taunuu. La ua taunuu, lea ua agai mai lalo le pasese, lea ua ta vaavaai atu na ua agai mai lalo. Talofa atu ia tauafiafi e mani, ia aemaise foi o lumanai sootaga ma fau, ia faapea foi fuatino o Mariner, ia ma Faatupu Magele Teo, ia ma i latou ia o lo o mafuta mai, ia malo lava, malo le onosai. Faatalofa ia i latou o lo o galuega faavaitaimi. Si vaega lea lea le galuega faavaitaimi. Ia, o fautuaga a le tatou polokalame, a faapea e te le o ae ala ifo le taeao e te le o malosi, ia, vili le faanoi. Ae aua le fosia le mea aua o le mea lena e tupu ai ia. Ia, o le isi lava foi fautuaga e taua tele le toe faamanatu ia i latou o lo o i galuega faavaitaimi, tautuana le igoa pele o Samoa. Samoa. Manatua e le na o Samoa lea i atunuu ia. O la i ai Toga, o la i ai Fiti, a, se mea mataga e matau maasiasi le toe talau mai o tagata Samoa, ia a o la e e o atu lava Fiti ma Toga ma, a, o galuega ia e fai ai mo le saili malo. A, sisi lava le fua o Samoa, ia magiagia pea le fua o le tatou atunuu, i atunuu ia, o i ina e taha i ai le pute pe upu a toeaiina. Ia, mataulia foi Tapuala o le o galuega ia. Pei o lea e o atu ai Toga ma Fiti, ae pei lava na aumai lava le faamuamua ia Samoa. Ia Samoa. Ae le manaia la le o atu o tatou tagata, ia o atu ae fai ia nisi tulaga e le tusa ai ma aiaiga o le galuega. Afai o lena e te mafaufau e taumafa le ava, ia o le fautuaga, ia toe manatua, e le gata o lou atunuu, amata mai lou atunuu, ia mafaufau ane le tapuaiga a le afioaga, mafaufau ane le tapuaiga a matua, mafaufau ane le tapuaiga a le toalua, ia ma si fanau lea e faatalitali atu. Se mea leaga lou fai o le mea e te loto i ai ma e fiafia ai, ia ae galo i latou ia e tapuaia ou faiva. Ia o le faamanatu lena mo outou o lo o i galuega faavaitaimi, tautuana lo outou saogalemu. Afai e ese lava le ulu i inei, ese le apu i o. Ia e faapea e pei o le malo lala o le ulu e feka mea e Ia, foi lea le fautuaga aua e o atu foi fai le toaiga gaoioi faapea, a o tama la e aapa foi lele. Ia, aua e pei la o le laau lea o le apu, aua a e alu i luga e te alu ma lau taga foi lea e tau mai ona. Ia, o le mau la ituaiga mea na, pei ona e saunoa, e ese lava le lala o le ulu ma le mago ma le apu foi. O le apu e leai ni ona lala malolosi foi. Te ui i se tulaga faapena e te faapea e te laa agai ai, ma le mea lena o le apa. Ua tasi na Tulafono i lau faalogologo, e sa le aapa. Sa le aapa. O le mea ua e au i ai, o lena. Ia ua mea ua e mo le apu, ia aua ne i manua le apu. Ia a ua nau foi ua iloa e tatou ia le aitea foi faapito i lalo tama. Lona uiga o le Tulafono, tusa pe te pau e aua ne i aafia le apu. Ia e pau lava la e te vaai mai lava le tamaloa la e sili atu ai i luga nei a. Faatalofa atu ia Siusiu Taulapapa, ia aemaise foi Kerisimasi, ia ma i latou ia o Tui o Manu Tivoli, ia faatalofa atu i lenei taeao. Ia e pei ua oo i ai le ma talanoaga, ona e pei o nai auala ia e toe faamanatu atu ai. Atonu o lo o fai le tiute o le Malo, fai le tiute o afioaga, fai le tiute o matua, ia a o se isi leo e ese mai, lea la e auala atu i le tatou tautua i lenei taeao, ia faapea foi latou i luga o vaa. Ioe. Faapea foi ia latou i luga o vaa. Au seila. Ia, le au seila ma, ia ma le vaega lea e vaaia. Ia ua tou vaai foi i le galuega e le faigofie. E le o se galuega faigofie. E i ai foi nisi o i latou e toe feveseai lava ma feupuai i luga o galuega nei. Ia, fai mai le tala a le Tusi Paia, ia sili ona leoleoina o lou loto. Aua e tupu mai ai le amio. A faalogo atu lava ua le mafai ona taofiofi lou ita, puga le sami taele. Ia, la e toe foi ane foi lea i luga o le vaa, ua uma. Ua uma. Atonu e te alu atu fai mai se aoaiga a se i'a ia te oe. Ia, a o la e maua lava lou, aua ne i aafia le isi tagata. Si ou uso a tagata na e te lua galulue faatasi. Nofo i lalo ma mafaufau. Ia, ia tautuana lava pei ona ta fai atu, le tapuaiga lea e po le fala ma taputapuai atu. Ia, le gata i le tapuaiga, ia e mafaufau i le taimi lea na tou faamavae ma le tou aiga i, a, i le vaalele, ua outou vaai i faamavaega e matua, a. Le faigofie. Le faigofie. Ia, e le mea lea, ua e sao ai lau saunoaga, ua e alu atu loa e o, ese le vaai i le apu, ese le vaai i le ulu, ese le, a. Sui atoa, le toe manatua le Na tonu lava. Faamavaega lea sa fai i o i le malae vaalele. Faatalofa atu ia Taoa Ioane, aemaise foi Sostina Sulesa Peau Maua, Lupe Matasila le Sa, ia faatalofa atu i lenei taeao. E ese lava le malo o le talo, ese foi le malo o le pateta. Ioe. Ese foi le malo vale, ese le malo tiaa. Aua tasi lena, tasi lena fuaitau taua i mea faapenei. E ese lava le mea ia sa fai nei e le tatou siosiomaga i inei. Ese foi atunuu ia. Atunuu i fafo, Tulafono lava mea. Ioe. O le sii o le vae, o le lima, o mea faapena, ia, e tatau lava ona e mataitu i ai. Aemaise foi la latou o lea faatoa malaga atu, aua le ulavale i le malulu. Malulu. Ioe. E le olaga foi a lea faa-Samoa ia vaavaai mai fafo. A, ka mai e le ila i le malulu. Malulu. E leai se isi e fai loko i ai. Tautuana lou saogalemu. Ia, ia mautinoa foi e malutia. I latou foi o le a tapena e malaga. Ia, o nai fautuaga lava foi na. Fautuaga lava mo tatou uma. E tagi tagi i inei, ae alu atu e ulavale ai. Ia, e, o lea e faatalitali atu le atunuu pe a toe foi mai. Ia, ua e fai lava ma tala faataitaiga aua e i ai si ou uso foi o lou tama ia, alu i Niu Sila po o le 74 na alu ai. Ia, e oo lava atu o le malae vaalele, tau le mafai ona ave i totonu o le, i le tagi, le tagi fusi lona tama. Fia nofo. Fia nofo. Ua kuga. Atu loa i Niu Sila, ia, maliu le tama, le sa, maliu le tina. La kuga ngai koe foi mai. La kuga ngai toe aliali mai i Samoa. Tasesa Tusa, talofa atu i lenei taeao. John and Teresa To'o, faatalofa atu, ia, malo le soifua manuia lea o lo o mafuta mai i le tatou polokalame. Ia, ma i latou uma lava e toatele, tele i latou o lo o mafuta mai. Ia, malo le onosai, malo foi le galulue, malo le tautua. Ua oo atu sa ma tala i Matagaluega a le Malo, ia faamalo atu. Ia i latou o le tautua a le MCIL. Ia. Pisinisi a le Aulia Leipa o lo o faasoasoaina galuega faavaitaimi, faamalo atu. Ua le misi alii se tausaga, oi se aso ma galuega ia, malaga. Aemaise ai latou o lo o i Ausetalia, Tasmania i le isi itu o Ausetalia, ia ma le tele, ia faamalo atu. Lea foi malaga ai le tatou sui. E malaga ai le tatou sui po o le aso 30 ea o le masina nei lea e malaga ai le. Ia, ia o le agaga faafetai ma le faamalo i le faasoa. Lufilufi lima lelei, ia, o lo o faapena ona agalelei ai ina ia tofusia uma, ia, nai o tatou tagata. Ua faafetai foi i le avanoa. Le avanoa. Maua ai le galuega e faapena ona faaaoga i ai le tele o tupulaga, ia, aemaise i latou o lea lava e, e pei e faale o fia faigaluega tele i Samoa nei. O le mea lena e tatau ona mafaufau lelei i ai le tagata lea ua maua le avanoa. A alu atu loa i le i o i le i le mea lea e faatino ai le galuega, ia, faatino lava i le ia ma vaavaai lelei e le mauagofie nei avanoa. Moi. Afai e te alu atu e i o e tatau ona faatauga le avanoa ona o le fai o nisi o tulaga. Ia ona e mafaufau lelei, e i ai le isi tagata lea sa tatau ona alu i le avanoa lea, ia a lea ua A lea ua e maua. Araisa Fala o lo o mafuta mai Oklahoma. Sole. E oo foi la ia Fou lelei Siuao, Long Beach, ia o lo o mafuta mai ai i latou i lenei taeao. Ia, malo faafetai. Faafetai atu. Toatele o nai a tatou paaga o lo o i le Malo tele o Amerika. Amerika. Ah. Ia ka fia o oe i Amerika. Tele pe ua ua o i se. Leai, gata mai ai i le motu o fiafiaga. Oh. Ae ou te iloa ua e foi mai ai, a? Ia, ou te iloa, ae ou te le i faapea, na ala ai ona ou foi mai ai o le alu atu o le vaalele. E. Alu atu malolo i Chicago. Oi, ae te le i alu i lalo, a? Ou te le i alu i lalo, oh. Te taofia au e le tatau ona ou, a? E. Na umi se taimi ou te nofo ai, aua leaga e leai se visa e, ia pei na Oi, faapea o soliga Tulafono le Ae lelei. Ia e faapena lava, a? E oo foi la ia i latou o lo o malaga e, o le, o le atunuu lea ua manaia tele le tatou sootaga lea ua i ai, o Isaraelu. Manatua ua leai se visa e moomia. Moomia. Te alu le pasese. Ioe, fia maua le pasese. Ae pau lona leaga o le faamai. O la e Koviti foi Isaraelu latou. Ae pei o le taua lena o nai avanoa pupuu ia, ia o lo o maua. Segi Taupau Toaiva, e faatalofa atu i lenei taeao. Marcela a John Tanuvasa. Faatalofa atu, malo le. I California, ia. O le tasi lea atunuu sa iloga ona tigaina le faamai lenei. O le Malo tele o Amerika. Manatua foi o le a e i ai le taumatega foi o le mafuaaga lea na ala ai ona pau si toeaina o Trump. Ona o le faamai lea ina ua lona taimi, lea na matua malosi ai. Ia ae o le a ea le tatou mea o le a mafai? Ioe. A pe ega nofonofo si toeaina. Tago au mai le. Ia, faamalo atu, malo le onosai, malo le galulue, e le gata la i le MCIL faapea foi ona faatalofa atu i le Ofisa o le Fono. I Samoa nei, ia, malo le tautua, malo foi le faatoatoa. Ofisa o Faiga Palota, faatalofa atu i lau Afioga i le Komesina aemaise lou Ofisa, ia, malo le galulue, malo le tautua, ia, tautuana lo tatou atunuu. O le alofa. Talofa atu ia Tavita Tauanuu. I. Mafuta mai i Matamata i Ofu, Manua tele. I. Talofa atu. Ia, mo tou fiafiaga. Mamao le alu i Manua nai lo le sau nei Apia. Oh. Mai Amerika Samoa. Amerika Samoa. A faapea e tu vaa faatasi i Tutuila, o le tagata e sau i Amerika Samoa, o i Samoa ma le tagata e alu i Manua. E muamua ua oo mai i nei Apia e te le i oo i Manua. Ia ae o ni motu e ese le agalelei o le Atua i o tatou atunuu sole. Ae matau i ai i lenei ogasami tetele latou te siosiomia. Ia o le a ea le tatou fua pe ana oso a se galu? Ia, e tasi lava le galu e sau, faapulou uma lava tatou. A. Ia ae faafetai i le alofa o le Atua, faafetai i le tatalo a le aufaigaluega. Faatupu Magele, ia faatalofa atu, malo le soifua manuia. Malae Saili Lasela Saga, ia Telesia, faapea foi Loto, ia ma i latou uma lava, ia faatalofa atu, faatalofa atu le tautua a le EFKS TV, lea ua 5 minute ua tea nei le afa o le 7, ia a o e mafuta mai i lenei taeao. Tautuana ma oe, ia, nai fanau, o lea ua faagasolo laugatogi. A, se pe le maua se price a fanau alu i le laugatogi. Ioe, alu i le laugatogi. Ioe. Vaavaai lelei i ai. Ia. Ma vaai mai le le tamaitiiti, o la e te nofo atu. O le mea taua o le faataua. Faataua. Faataua o le. Lava lena e tau atu ai, o lea sa e tapuaia ona faiva. Ae afai o le surprise e le toe alu ma oe, ia, ua na o le oso o le le fia aoga o le tamaitiiti. Ia ae po o le a aso ia, e ta te sasalu mai o la ua lau mai lata price, a, ka faalogo mai i lou matua gasa i le matou. Oi talofa e, ia la ula, o le ulapua foi lele. Fetoa ia ma le ulapua foi lea. Ia ae o saafiafiga. Ae i uliga ia a tatou matua ma le nuu. Ia i tatou, ia ae faafetai o la e maua se ula. A. Ia aua o le manaia o le Le tala lea i le ula lea ua e taua. Ia ua tele o isi matua e faaaoga ula lole ma mea faapena. A. Ia mai la i ai le isi le toeaina ma a ma lona atalii na o i le laugatogi. Ia. Ia sili le tamaitiiti. Ia fai mai ia le tamaitiiti, ua alu atu le lona tama ma le ma le ula mosooi. Ia. Faaula. Mai uma le laugatogi ae tagi le tamaitiiti. Fai atu le toeaina, o le a le mea ua e tagi ai? Ae fai mai, e vaai e mai uma ia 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 matua ma ma ula lole ma ula, ae alu atu ma lena ula mosooi. Ia fai le toeaina, vaai oe atalii, o le ula lole, e avatu nei, ae uma nei, avatu foi pe ai e loa ia, a le, a le ula lea, le ula lea, e sasala lona manogi. Ou te manao ia sasala atu le manogi o lau, I lau ula lea. O lau ula lea, ma, ia ma lou tamaaiga foi, faasoa atu i tagata aua ou te le manao e ai e loa le, le, le tomai lea ua e, tomai lea ua e maua. Manaia, manaia lena feau, fai o lena e tapena ia, ia i le Malaysia, le taugata o le soifuaga lea i ai. Taugata o le soifuaga. O le aapa mamao lava i le galo le ula laumaile. Ioe. O le pua. Sui lelei ai le ula faasolo. Ia, so se koiga laulaau lava se tuu i luga. Ioe, tuu i luga. E le alu ai se tupe. Ai. Ia, fai lea i ai le taua. Faatalofa atu ia Lele Misi Fipo. Ia faapea foi ia Mouena, faatalofa atu Mouena, ia aemaise tina faamaile ma i latou uma o lo o mafuta mai Utah, totonu o le Malo tele, ia ma i latou uma lava. Asenati Leo Brown, faatalofa atu, ia Noa Matautia, sorry, o le tele o le tagata lea e faatalofa mai. Ia, faatalofa atu foi ia Malae Saili, Malae Selasaga, Ia. Mafuta mai Las Vegas. I. Malae Saili. Malae Saili, pe o le pese, O la mafuta mai. Ia faatalofa atu. O isi e sue mai le tatou polokalame anapo, na i luga o le tatou upega tafailagi. Na i luga o le tatou Facebook page, ia e te agai ai. Leaga e ese foi le vaa lea e mate i le taimi nei. Soalepule le. Soalepule. Na i luga o le tatou polokalame lena. Ia ae o le a fai sina tatou malologa puupuu. Nai faafiafiaga o lenei taeao. Ia se i toe ligia e le iputi e se toeaina. Afai na e le i se ti ua mua ona e matamata mai ae galo ai le ti, ia alu loa e fai se ti i lenei taimi. Ia ona a maea le tatou faafiafiaga, ia ona toe taliu mai lea vaega mulimuli o le tatou polokalame o le Talofa Samoa. Ia ae mafuta mai pea, aua ne i e alu ese, oe lena e te maimoa mai i atunuu mamao, ia e sau i Pukofi. Pe a faapea e leai se koko. A faapea foi e leai se mea fai ti, ia, le isi faiga fou lea ua vaai ese, tulou le faafofoga mai a le atunuu, faapuna le vaivela, tau i ai le tipolo. Ia na sekiseki lava lea o le taeao. Le maua se suka, le maua le toto, ia, ae maua le ki. Ia pe na o le vaivela foi a ma le susu. Ioe, ia pe a faapea o le susu. A faapea foi ua sioki foi ma le susu ia, vaivela loa i ai. A o lona faiga faigofie lena o le tipolo. Tipolo. Tatou faafiafiaga toe taliu mai faaauau le tatou kalaba o le Talofa Samoa. Pese, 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 aleluia. Kia ora, kia orana. Konnichiwa. Malo lelei. Talofa ni. Ni hao. Aloha. Fakaalofa atu. Mahalo. Banjo. Talofa lava. Malo faafetai. Faafetai, fai fofoga. Malo, malo faafetai. Ai, ua le ole lea. Ia, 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 ia. Lo, faafetai. E ole lea. outou silasila mai po o outou tagai mai, le aoga o exercise uma ia. O le a le mea e ala ai ona aoga exercise ia? Tusa ua tuufaatasi ai le exercise o le tino o le tagata. O exercise o meaai paleni e tatau ona o faatasi. Aua a leai se exercise, e le maso, e le maua se maso e faatatau e faaaoga i le meaai paleni. So o le mea lena e ala ai ona aoga le exercise, po o le a lava le ituaiga tagata, po o le paee, po o le puta, po o le a, po o le a lona tino, le siosiomaga o lo o i ai, e tatau lava ona fai lana faamalositino, e tone up lona tino faatatau i le, aua o le maso o le tagata, it's like a fuse box, e sapalai atua. E pei foi o le shock absorber, o le spring e spring ai lou. So a paleni la le maso o lou tino ma au meaai paleni ma lou maualuga, ia, ou te masalo ailoga e i ai se isi mea o le a toe tupu mai. E tatou healthy uma ma tatou umi le tatou soifua maloloina. E faafetai lava. Exercise is life. Faamalositino o le ola. Toe 10 minute ona ta lea o le itula e 8 i le maimoa mai o le tatou atunuu, ia, i nisi o faafiafiaga, ia, e pei ona alo i ai le afioaga o Sagone faapea foi tama o le Puataunofo. Ia, ae taualuga la i le faamalositino lea sa maimoa mai ai le tatou atunuu. Faatalofa atu ia Toleafoa Hims, ia, ma le aufaigaluega, ia faapea foi isi ana fale faamalositino. Manaia le faasoa lea na faasoa ai le susuga foi o le o le faailoa mai lea ia te tatou le ituaiga faamalositino, aua o le igoa lea o le tatou polokalame faamalositino. O le ola. O le ola. A o le te vaai atu i le tagata lea na mulimuli mai, o lea tau oti mai. Mea la e tau o le tagata fia ola. Faatalofa atu ai i lenei taeao. Faatalofa atu i a Mavaega Safai. Ia, aemaise foi ia nisi o nai a tatou paaga, ia, ua lamalama faaiu ai le tatou faatala, tatou polokalame o le Talofa Samoa i lenei taeao. Ia, ae faamalo atu i le mamalu o si o tatou atunuu, i latou uma lava foi o lea e mafuta mai, ma aumai a tatou faasalalauga, ia, o le agaga fiafia ma le agaga faafetai, ua faamalieina lau maimoa mai i nisi o faafiafiaga ma tapenaga, ia, aua lenei taeao, ia, aemaise o le tapena o le atunuu i feau ma galuega o tiute ma faiva, ia, o lenei Aso Tofi. Aso Tofi, ia. Faatalofa atu ia Tonu Faumuina, mafuta mai Ausetalia. Ia, o si ou tina lea ia Itagia Nuaea, o lo o mafuta mai Niu Sila. Faatalofa atu Simalu Faraimo, mafuta mai Henderson, le matou pitonuu lea i West Auckland i Niu Sila. Faatalofa atu, ia, ma ia o Mala Poutoa lea mai California, lea faamanatu mai o nei le aso, o le aso faafetai i Amerika. Ia. Thanksgiving Day. O le aso lea e tele ina ave le faamamafa a le Malo tele ma ona setete i le manu foi lea o le pipi. Oh. E pei o le meaai pito taua lea o le aso lea. Ah. E pule ala le tagata i le... E le o le siusiu pipi lea ma tatou, o le pipi atoa. Ah. Pipi atoa. O mea ia mai ia tatou, mo mea o ngai mea foi o totoe mai o le pipi. Ah. A o le tama lena e faaaoga e Tutuila ma Amerika. Pipi atoa foi lea. Ko aka vaai lea le manu faapea. Ah. E tuu atoa le pipi i totonu o Kuka atoa le tama lena. Ah. Ia, o faalogologo atu ua na ou fesilisili ai nisi foi o po o le a le mafuaaga e ala ai ona fai le aso. Ia, me o le aso e faafetaia ai le foai a le Atua. Ia. Le laueleele, pei la e i ai le pipi lea. Ah. Aua o le aso lea e te vaavaai ai i totonu o falesa, ia ma nisi o nofoaga, avatu uma ai ai, pei o le mea lea e fai e tatou i Talomua. Ae avatu ai la fua o faaeleeleaga. Ia na avatu lea e ositaulaga ai ma faafetai i le Atua, ia i lana foai i totonu o le Malo tele ma ona setete. Manaia pe ana maua ni pipi, e maua ni pipi atoatoa i Samoa? E le maua. Ona e ua faasa. Ua faasa soifua maloloina. Atonu manaia pa manaia o le aso faapitoa lea o Amerika. Ua na fai nei. Ua tatou o foi e mai se pipi atoa. Ia ave uma i totonu o talo, o fai, ia, lau kapisi, ia, lau luau. O le mea la e fai tatou, o le moa. A tele le moa. Io. Aua e pei lava le pipi. Pau le mea eseesega o lapoa tele le pipi. Ae pei lava le pipi. E pei se uso o le pipi. Ae o le tulaga lena i le i le aso faafetai, ia e pei e faataua ai e le Malo tele ia le ia e tatau foi ona tatou lagona le agaga faafetai i le Atua i lana foai lona tamaoaiga, a fua i le faigataulaga a le Ekalesia i lenei tausaga, ia fua i le i le faamai lea e le i oo mai lava se faamai i Samoa. A, o le tatau ona tatou faafetaia le alofa o le Atua. Faatalofa atu ia Tiresa Ene. Le fai mai se ua atili le fia oo mai Samoa i le faalogologo mai. Faafiafiaga. Faafiafiaga. Ia onosai. Toeitiiti. Faiga kaka mo Joe. Io. O le kaka lea o Joe e le, e le ula i ai se isi. A i ai foi la ni faafiafiaga e le manuia le maimoa mai le atunuu, o Joe. O Joe. Ae faatalofa atu ai i lenei taeao. Toatele i latou ma le Malo tele lea e maimoa mai. Amerika lea e tele ai a tatou paaga ia e matamata mai luga o le. Ia aua o lea e fai mai le isi vaega, pe aumai se pipi. Ia e faaliutupe le pipi. Araisa Fala, Shirley Tinai, Noa Matautia. Faatalofa atu. Tele nai a tatou paaga o lenei taeao. Ua tele o paaga lea o mafuta. Nai ave taavale. Ia. Ke ua galo ia taua nai ave taavale. Ave kiliva, ave taxi, pasi, loli. Ia faifai lemu. Faifai lemu. O le tele o ave, o ave taavale laiti, e tofa ai oe i le step. Ia, na vili atu oe, a ta vili atu oe i le vaveao e, e tali mai te faalogo atu pe se tagata lana moe. Ia ona sau lava lea ave le pasese, sau fai fia moe lava le galuega. E te iloa gofie la taavale o la e tofa i ina o le ato foi lea e la i tua o le taavale. E le o se ato o le pasese o le ato o le avetaavale. Ae o le tala foi lea, o luga o le auala. Ia. Luga o le omoomo o le auala, faifai malie lou sa i luga o le auala. Aua te faia le mea lea e fai e Martin e matua le iloa se pela omoomo foi ia i luga o le auala. Ae matuai faatoatoa lelei, ina ia mautinoa e te saogalemu. Manatua foi le tala foi le e te oti i le saosaoa. Ioe. Ae e alu i le faautauta. Faautauta. Ia, e tele lava lau saogalemu e maua ai. Faatalofa atu susuga i le aoao ia Amosa Robertson. Ia. La e faatalofa mai Niu Sila. Manaia foi si ana mau. Po o le a, pe apu pe a le mea taua ua oo i Niu Sila. Sao lelei. Ia ma le mau lea ou te vaai atu foi o lea foi le tagata le ia faasaoa le apu. Sa pe pau le tau apu. Sa pe pau ia manumanu ai. Mea na e tau o le tagata e loto i le galuega. E le popole i lona soifua. A o le mea taua, ia lelei le galuega e tuu atu i le papalagi. Ia e auma nei mea o apu ae le tino. Ae iloa lava o le a e pau, tiai le taga apu. Tiai. E toe maua le apu. Ioe, e toe maua. E toe alu atu foi i Niu Sila. Ae a aumai loa oe ua faaletonu, ia e le iloa la pe faafefea ona fai. Faatalofa atu ia Vailo Kenny, ia Vaitoelau, faatalofa atu Vaitoelau, faapea foi ia Salu, ia ma le aiga i ina i Niu Sila, Helen Alo Ulugaono, Taulago Pouniu, Filimaua A. Sparrow, ia faapea foi Araisa Fala. Faatalofa atu i nisi o tatou paaga le mafuta mai. Ia, faatalofa i le susuga ia Tupola Pasikale, Faoagalu, o mafuta mai Niu Sila. Faatalofa atu polokalame i lenei taeao. Faatalofa foi i si ou tinā matua la e mafuta mai Vaisala i lenei taeao. Ia. Tinā matua ia Galufilufi Oloapu, ia aemaise foi matua, ia Lafaaua ma, ia, ma Sauao ma i latou uma. Leauta faatalofa atu. Ia ma i latou uma lava o lo o mafuta mai le motu tele i Salafai. Ah, motu fai mea mafai. Hei. Te iloa le mafuaaga e ala ai ona taua le motu lea o le fai mea mafai. E leai se mea e faiaina ai. Ah, o mea lelei ma mea le lelei e sili lava Savaii. Ah. E te sau foi Savaii ah? Ia faatalofa atu lenei taeao i le motu tele i Salafai, malo le galulue, le uafu i Salelologa, tau ai tua i Tufutafoe. O le aulelei o lea motu soli. O le matua ia aulelei e le asisi aulelei a. Pei ona Auala. Motu fai mea mafai. Ia, lea ua tatou vaavaai ai. A finagalo loa Savaii e sui le. Ia, le Malo. E feliuai le mea. Feliuai a feliuai. Ke fako o le fiakama o le motu. O le isi lea matautia, le mea lea na tatou malaga ai nei. Ua i ai le faleaiga manaia na i luga o le uafu. Ah. Mo outou ia malaga i le motu tele i Salafai. Alii, o la foi ua i ai le tautua le la. Ah. Oe foi le malaga mai i le nuu i tua. lea e te tilotilo alofa mai foi lele, na ua i ai le tautua lena, ia e maua sina faamalositino i luga o le uafu. Ia, ia manatu o lea ua tatou i ai i le siui o le tatou kalama lau susuga i le faifeau. O lea e vaavaai atu i le tatou taimi ona o nisi o tatou kalama faagasolo. Ia, ae aumai atu le saunoaga o lenei taeao, aua le tatou atunuu ma lana faafofoga maua. Ia, e momoli atu le agaga faafetai tele i le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, e le gata la i Samoa nei, a o tatou paaga o lo o maimoa mai atunuu e mamao, po o fea lava le tafa o lenei kelope o lo o e... Ia, momoli foi le agaga faafetai tele i a tatou lagolago. Ia, moi lava. Vaega lea o lo o lagolagoina tatou polokalame mafai ona auina atu i lea taeao ma lea taeao. Ia, nei le Uncle Johnny, o le Moatoga. Ia faapea le kamupani lea le Hunt. Le Hana. Le susuga ia Seng. Taeao tatou te feiloai ai ma le tagata lena. Momoli le agaga faafetai tele, ia, ona o le lagolagoina o lenei polokalame. Ia, ia manuteleina ia feau ma tiute e feagai ma si o tatou atunuu. Ia. I lenei aso. Malo faafetai. Ia, o lena ua e faafofoga mai le atunuu e, ua tauluga sa matou tua i lenei taeao. Le a foi se leo paopapa i lau faafofoga mai, ia, ma se aga foi ua le tautamalii, ia, malu ave i fale i lou finagalo. E lava le naunautaiga ina ia fai mea sili aua le tautuaina o oe Samoa. Faamalulu atu foi i le tapuaiga a le aufaigaluega, susuga i faafeagaiga ma faletua, ia, pe ua laavale sa matou tala, ia, matua le tuu i lau tapuaiga. Nai a tatou paaga uma lava o lo o ua mafuta mai luga o upega tafailagi ma tuu mai a latou faatalofa ma faamanuiaga, ia, e alolofa tele atu matou i inei i Samoa. Susuga i le Alii Pule ma le aufaigaluega e tusa ai o lo outou mafuta mai, ia ma le maimoaina pea o le tautua a le EFKS TV i ana polokalama eseese o lo o faagasolo atu i lea taimi ma lea taimi. Le afea foi ia mafuta mai le sulu aulama, Susuga i le Feau ia Martini ma le Susuga i le Feau ia Elkana, ia o le autou mafuta foi i le afiafi ananei, ia aua lava le tautuaina o lo outou paia ma lo outou mamalu. Le aso foi a taeao, ia tatou e omai foi. Ah, ioe, sa tala foi ua toe lili mai foi. Ia ona faasolosolo ai lava lea faapena. A ia agalelei le Atua i tiute ma faiva, fea o le a aga i ai i lenei aso, tautuana ma oe e pei ona i ai le tatou polokalama lea e alu atu i aoauli, aua ne i galo lou Atua. Ah, alu ma le Atua, malaga ma le Atua, e manuia ai ou faiva. Ia e maua le loto faamagalo i lenei aso. O ai o e ita i ai, faamagalo i ai. E masani le aufaigaluega, a e le faamagaloa, e le faamagalo mai foi le Atua ia te oe. Ia, sa matou tala mulimuli foi mai sa matou tala, manuteleina lau faasausauga Samoa, alofa atu i nai o tatou aiga ua oma e masani, tatou toe feiloai i le aso taeao mo le taimi nei, taualuga mai e tatou faafiafiaga Susuga ia Joe. Soifua ia manuia lenei taeao. Faafetai fofo. Mai pese. Tasi, tasi, fa, tawa, mua, mua, mata. Respect.